Joel and Annie Hinco, Jose and Juliet Rivera, Josie, Jack and Jimmy Hinco, Nicolas and Amy Sikat, Peter and Aurora Turla, Ben and Glo Turla, Erlinda Castro, June and Alice Kayanan, John Alfred Kayanan, April, AJ, Anika, and Aliana Kayanan, Sikat and Almario family, Bobet and Lenny Cruz, Sian and Carlin Dizon, Miguel Cruz, Roy and Remy Between, Mark, Jenny, and Sky Between, Adolfo Garcia, Manuel, Epifania, Doc Mike, Lisa, Marvin, Cherry, Mandrick, Micaela, and Eric Liangco, Michelle and Prince Tamondong, Eric Dutch, Kennard and Anna King, Juanito, Jamie, John John, Jolly, Javier, Melchor, Clarita, Ryan, Mau David, Melay and Bong Danan, Melody and Mike Mendoza, Victor and Bensi David, Santiago, Joe and Nereo Tantenco, Santiago and Pangan family, Paharin family, Marilu and Rex Rexplondor, Jose Romero, Jocelyn Evaristo, Adrian Argonza, Jeffrey Punzalan, Joselito Romero, Joven Romero, Josephine Toledana, Limuel Miranda, Rodrigo and Regina Ocampo, Arlene, Nelson and Randy David, Elizabeth, Julieta and Federico, Jose and Yolanda Yusi, Kevin, Maria Angela and Lord Kendiala, Manlutak and Ginto family, Teresita, Renato and Rodrigo Cuenco, Wendy, Nernald, Christian, Christopher, Cristobal and Cedric David, Feliciana Tubia, Oscar Bustamante, Liza and Eleonora David, Ronnie Gatus, Ning Paharit, Mario and Maricel Gatus, Crispin and Rizalin Gatus, Jeronimo Junior and Dina Gatus, Joseph and Lizelle Sabanta, Alan and Liza Kayanan, Edgar Gatus, Efren and Emily Santiago, Caroline Hinco, Jerin Kyle Hinco, LP Joe Castro, James San Antonio, Maria Concepcion Simbulan, Avelino Banal, Mike and Enrico Viray, Efren Asuncion, Richard, Paulo, Ray and Ricardo Giao, Danny Matias, John Paulo, Ralph Malcolm, Edgar and Juana David, Angelica Pabustan, Ronald Fernandez, Remy and Lito Manuntag, Kim, Tim and Jim Manuntag, Rodolfo and Lilia Pineda, Dennis and Yoli Pineda, Joe Rivero, Jomar and John Matthew Rivera, Mark John and Ravian James Pineda, Kenneth De Leon, Winchelle and Hasmin Magtoto, Miguel Olchondra, Joey and Joshua De Leon, CJ Kayanan, George, Flora and Dave Tambalo, Michael and Nancy Tambalo, Sakiel and Shakira Tambalo, Ariel, Aaron and Paul Sanchez, Arnold, Yvette and John Wilfred Sales, Dolor, Heidi and Lutgarda Sanchez, Elida and Iris Sales, Bethan and Dax Sales, Krypton and Edna Sales, June, Wilma and Nazar Ray Sanchez, Louie, Joyce and Kian Bancolita, Christopher and Hazel Bansil, Pete, Zenny and Crizen Manlugon, Dyke James, Donna and Lucas Manlugon, Lester and Janice Manlugon, Daniel and Corinne de la Peña, Hailey, Ethan and Stella de la Peña, Pineda and Kapati family, Romar and Joan Gamboa, Angie, Rosario, Juliet, Lorna, David family, Hermisa and Andrew Maninang, Cherry Cope, Fernan and Michelle David, Fernando and Teresita David, Willie and Tess Poyawan, Christine Joy Poyawan, Jimmy and Lou David, Lourdes David, Rita Manlutak, Danilo Zita, Joey Agcol, Bernard Giao, Joanna Marie Regorosa, Nicolas Gilas, Francisca Gilas, Edwin and Beth Cambao, Jess and Mel Soriano, Edgar and Glenn Navarro, Lay, Nicole and Kyle, Rodel and Jinky Manyalak, Jay and Daisy Soriano, Mike and Diane Marin, AC and Jonah Soriano, Sherwin John and Sherna Diane David, Ferdinand Cainday, Elena Castro, JR and Jonah Cancio, Romeo Cancio, Irwin and Pearly Lopez, Tita Roque Gozum. Para king makapasubaling kayaduan da ri Nel, Arlene and Ferdy Nuki, Ophel Mendoza, Patrick, Janina and Miguel Rivera, Kyle and Justin Hinco, Johnson Paul and John Patrick Pasion, Rowena Pasion, Willie and Irene Castro, Leo and Chris Sicharing, Minerva, Concepcion, Charmaine and Cariza Marie Bisda, Ronilo and Jennifer Bisda, Cecilia Cruz, Arcel and Shangri-La Gilas, Francilin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, Christian and Jesselyn Ignacio, Reynaldo and Clara Batak, Rain Jasper Bisda, Maria Rita Angela Castro, John Kevin and Pam, BM Tonton Torres, George and Marlene Hinco, Roslyn May Between, JJ and Charmaine Between, Erickson, Edmond and Eliezer Ramos, Arnold and Manuel Kayanan, Cynthia and Diosdado Masangkay, Jonel Alvarez, Adrian Malvar, Brian Datu, Rosie Yumul, Jason Reyes, Tristan Dabu, Michelle Pauline Derit, Mayor Dante and Paul Torres, Vivian Lapira, Edward Payumo, Mark Henner and Cherry May Faharit, Michelle Ann Faharit, Arturo Junior Torres, Aldrian Kayanan, Aaron Kayanan, Crisalin Gatus, Eliza Kayanan, Mark Leo Gatus, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jervy and Ireland Claire Sikat, Franz Aldrin and Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Natividad, Angeline Garcia, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilu and Ethan Di Giacomo, Mike, Melody, Gabriel and Micaela Young, Dewey and Erin Remedios Venus, Derek, Chris and Liza Pineda, Fatima Judith Ruezo, Francis Joy Ocampo, Eduardo and Rosario Gilas, Robin and Chit Angeles, Nedi Macalino, Cherry and Simon Nathan, Leah and Ansdi Gonzalez, Kate Gilas, Marcelina Taruk, Jomar Santos, Ashley Hinroy and Ivy Santos, Aldrin Paul Taruk, Bong and Marley Guevara, Ian and Darlene Capiral, Daryl, Lala, Lucas and Amaya Guevara, Ruth and Leo Chris Manlutak, Charmaine and Cherry Castro, Kali, Sian, Angel, Judy, Erich and Clay Santiago, Shine and Venice Dumapit, Angelo, Jane and Gabriel Rembulat, Christian Sam and Alexa Gozum, Lazaro Santiago, Romano and Elsa Castro, Johnny and Elvira Dumapit, Emmanuel Santiago, Marilu Serrano, Ramir and Claire Rembulat, Christian and Chrislyn Gozum, Joseph Santiago, Paul Wadman, Boyet, Roderick and Rexen David, Jason and JR Chua, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Gabriel Gonzalez, Brennan and Connor Robinson, Annalise and Ellery Schultnes, Marita and Lito Paule, Pracedes Dizon, John Benedict Between, Iris, Jomai and Enzo Sagmit, Ira Joan Between, Lady Aquino, Bernadette Luis Pascual, Bianca Lorraine Pascual, Lorna Alonzo, Jennifer Dimalanta, Leslie Pineda, Geraldine Pelayo, Jerome Pasion, Teddy Datu Jr., Mylene Datu, Michelle David, Leander Archie Rabano, Luisito Aquino, Michael Lopez, Rodriguez family, Manlulu family, pamilya nang Apung Ading, Adriade David. Para king kapaldanan ding makatuki, Norberto Bartolome, Akin Kaling, Victor Udarse, Emilio Gosum, Clarita Gosum, Alberto Roque, April Grace Ferrer, Reynaldo and Clarice David, Jaime and Melchor David, Epifania Liangco, Alona Palo, Aldrey Louie and Leslie Pineda, Lucina Taruk, Cristel Ayala, Julia Caneco, Brigida Lansang, Helen Bacolos, Emily Nunag, Billie Jean Pineda, Coring Enriquez, Manuel Bustamante, Teodora Macaspac, Marcelina Layug, Rosario Deirit, Lani De Jesus, Paulita Gulapa, Irineo Canlas, Consolacion David, Nenita Gangco, Anthony Gosum, Rita Chongco, Jose Castro, Tolentino Santos, Wilfredo Basilio, Josie Hinco, Arsenia Hinco, Richard and Gilbert Cuenco, Angelita Dabu, Tita Lumanog, Claudia Almario, Corazon Evangelista, Edna Zeta Sate, Danilo Dimalanta, Irene Bituin, Reynaldo, Francisco Junior Dimalanta, Antonia Roque, Roberto Alonso, Divina Zeta Sate, Perfecto Montances Senior, Lou Montances, Rose Roman, Aldrey Louie and Leslie Pineda, Janet Dimabuyu, Susan Pamintuan, Fatima Dimabuyu, Flora Tambalo, Proculo Reyes Junior, Maria Eileen Igua, Francisco Aguilar, Popong Mendoza, Florentino Reyes Junior, Fernando Cancio, Richie Rivera, Lota Salinga, Florencio Lozano, Ricky Lusung, Yoli Tayag, Joseph Ferrer, Pelma Rodriguez, Robert David, Kate Villa, Amado Ramos, Consuelo Mendoza, Ace Torres, Glenda Ocampo, Joel Guanlao, Martha Sevilla, Sita David, Purificacion Gosum, Cirilo Cuenco, Ines Gosum, Joel Tubig, Benedita Amante, Beata Cañonero, Henedina Bituin, Joseph Gosum, Glenn Nuki, Santiago Tayag, Alfonso Nuki, Gerodana Meseti, Orit Obstain, Estrelita Soriano, Wenceslao Cañonero, Tom Laksamana, Bonifacio Malig, Fernando Ramirez, Desmond Malig, Paul Christopher Pineda. Para karing kapayapan ding kaladua ding makatuki, Clarita, Almario, Domingo, Anacleta, Catalina, Pascual, Ricardo, Marisol, Benedicto, Arsenio, Maria, Angel, Veronica, Fermina, Pedro, Marcial, Godofredo, Rapi, Randy, Charlie, Fernando, Francisco Senior, Ignacio, Jomer, Modesta, Carlos, Feliciano Senior, Feliciano Junior, Erlinda, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Ruben Senior, Elena, Reynaldo, Rosita, Eduardo, Rodolfo, Teresita, Eric, Paul, Policarpio, Chris David, Alberto, Erlinda, Nenita, Melchor, Joel, Harolin, Isidro, Carmelita, Miguel, Maria, Juliana, Among Damaso, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Apolonia, Jose, Pablo, Maria, Bienvenido Senior, Bienvenido Junior, Irene, Edna, Juanita, Niño, Lisel, Asto, Guadalupe, Carol, Oscar, Julian, Ising, Nicole, Lina, Ben, Gilbert, Let, Boy, Jerry, Benjamin. Prudencio, Rosa, Holland, Rodolfo, Lucila, Lucia, Pacifico Senior, Pacifico Junior, Estrella, Felipe, Gemma, Rogelio, Josefina, Virgilio, Angelita, Celerina, Francisco, Rosita, Federico, Alejandra, Cecilia, Francisco, Milagros, Ernesto, Alfonso, Raymundo, Maxima, Francisco Senior, Carlito, Primo, Mario, Roxanne, Archie, Nico, Fulgencio, Eusebio, Jenibel, Carolina, Edna, Policarpio, Maria, Moises, Maria, Alberto, Erlinda, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Heidi, Among Jess, Lourdes, Eloy, Arsenia, Honorio, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Gertrudes, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela Francesca, Precious Angel, Ruben, Ernesto, Jorela Marisol, Eduardo, Juana, Pedro, Mariano, Patria, Emmanuel, Rosauro, Marcela, Pacifico Senior, Pacifico Junior, Jeremy, Cherry, Crispin, Charito, Filo, Roman, Lusing, Jesus Tayag. Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marshall, Trinidad, Roberto, Mirhilda, Librada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Consolacion, Priscila, Ruben, Rufina, Reino, Valentina, Francisco, Gloria, Meliton, Michael, Manolito, Diosdado Senior, Magdalena, Maria Lydia, Herman, Marcela, Alejandro, Irene, Demetrio Senior, Demetrio Junior, Ines, Lamberto, Anita, Maria Teresa, Maria Teresita, Rosaluna, Andres, Paz, Barbara, Paul Christian, Philip Vincent, Felipe, Elfleda, Paulina, Macario, Flora, Alfredo Senior, Adelaida, Perlita, Fortunato, Virginia, Pablo, Bernabella, Wilfredo, Salvador, Beatriz, Arnold, Virgilio, Antonio, Lucilo, Greg, Freddy, Remedios, Rufino, Rita, Albertini, Justin Angel, Teofila, Conrado, Lucina, Angela, Juana, Gregoria, Restituto, Zenaida, Jose, Pasencia, Dolly, Noreen, Rizaldi, Jose Junior, Jesus, Erlinda, Teofila, Alejandra, Henry, Maria, Marlene, Teresa, Cindy, Terdy, Jose, Ines, Romy, Marcelo, Filomena, Serafin, Milagros, Antonio, John John, Jesus, Brian Noel, Prudencio, Margie, Pablo Senior, Roel, Guillermo, Rosario, Joseph, Purificacion, Josefina, Pablo Estrella, Pablo David, Julita, Isabelina, Ezekiel, Andrea, Bernardino, Josmar, Teddy Senior, Emilia, Bienvenido, Juanito, Soledad, Pablo, Lolita Anicete, Romando, Celerina Kayanan, Francis Val, Pedro, Remedios, Vicente, Ventura, Carolina, Agustin, Flora, Lynette, Carlito, Pablo, Juana, Lourdes, Rafi, Rogelio, Melania, Francisco, Lucial, Marcelo, Lorenza, Bernadette, Louie, Erlinda, Socorro, Allen Aguas, at ding mal dang kaladua king purgatoryo, lalu retang alang makaganaka karela. Lubusan na ning kalungkutan, sabla-sabla magsaya la, mangaknu king kapanayan, ing sabla ibayu na, ing sabla pasantian, para na mekana, pagsadyang panyatang na, pinusalubungan ya, para na mekana, pagsadyang panyatang na, pinusalubungan ya. Ing bie tamu keti yatu, ing Ginu yang ilub tamu, king pamilya at king obra, pamaglimba aliwa pa, karing pusu bale tamu, ipunan ibait ya. Tara na, mekana, pagsadyang panyatang na, pinusalubungan ya. Tara na, mekana, pagsadyang panyatang na, pinusalubungan ya. Ing Dios yang paligayaan at ding tau pakamalan, ing anak nang mibait, meging anak na katawan, ing kapayapan dela na, iti kapanatilian. Tara na, mekana, pagsadyang panyatang na, pinusalubungan ya. Tara na, mekana, pagsadyang panyatang na, pinusalubungan ya. Simbang bengi, simbang bengi, tara pasisimba tana, ing kampana malingungu, titigtig la king saya ra, tiyup ning angin marimla na, sapul-sapul king dalan. Tara na, mekana, pagsadyang panyatang na, pinusalubungan ya. Tara na, mekana, pagsadyang panyatang na, pinusalubungan ya. Ding sulung kislap-kislap, ding kulera kindat-kindat, parang maragul kaya, metung mu ing patuyag da, daratang nang kebaitan, misan pa magsarian ya. Tara na, mekana, pagsadyang panyatang na, pinusalubungan ya. Tara na, mekana, pagsadyang panyatang na, pinusalubungan ya. O malalam a misteryo, e na alilip ning tau, Dios Anak mibait ya, ing binut pengalan da ya, o misteryo ning lugud na, lusuk makapagmulala. Tara na, mekana, pagsadyang panyatang na, pinusalubungan ya. Tara na, mekana, pagsadyang panyatang na, pinusalubungan ya. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan at tula ning Ginu tang Jesucristo manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, kaniting kaduang aldo ning kekatamung simbang bengi, malugud talang ganakan ding pengari tamu, ding ingkung tamu, apu tamu, ding bapa tamu, ding pipumpunan tamu, at ing buung familia tamu. Ilang malugud tang ipanalangin, panyad pakalulu, panyad saup, panyad kapaldanan, ing nanuman daranasan tamu. Tahimik tala saguling ganakan at panalangin ding sabla tamung familia. O Dios a Ginu mi, dintang ka kekami at mekipagfamilya ka kekami, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Jesucristo, aintindian mu la't kaluguran mu la ring sablang familia mi, Cristo, pakalulu. Cristo, pakalulu. Ginung Jesus, anyaduan ming antabayanan mu la at sopan mu la ding gang familia mi, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming miglalang at talapangabus ning ketawan, birian mung mikatawan yang tau ing kekang amanu, ing sepupunan nang Mariang kapilan man Birhen. King pamakiagum na king kekaming pangatau, mipagkalamanan keng mirakayanan king kekang pangaDios, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Henesis. Inaus nong Jacob ding anak na at ngana karela, Lumapit kayu at makiramdam, o anak nang Jacob, at pakiramdaman ye i Israel a tata yu. Ika naman, Juda, purian da ka at duku la keka ring kapatad mu. Kasalang mu, tatalnan mu la batal. Juda, anak ka waring leon. Pasibayu kang sasalikut, kaybat mung mekamate. Leon kang magpainawa, a e na lalapitan ning ninuman. E ya mako misan man ing sentru kang Juda, ni ing simbulu ning kayupayan na. Anggang king datang ya itang talan king sentru mu, a sukat dang panintunan ding tau. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. O Dios ko, ing kekang ari, keka yang turuanan matul a alang pamangabiran. Ing kekang hustisya dakayanan me sana. Ban king mitmung katuliran, keya yang pamahalan. Ing kekang balayan at karing mayayalipit ibie na ing katuliran. Miral sa ing katuliran, king keyang kapanaunan, laganap ing kapayapan, ngeni't kapilan man. Mananu na sanang ing labuad magkalub yang dakal a kanawan, at keya mag-ari ing katuliran. Ipamingwa na sana ning ari ing katuliran da, ring atyu king kakaluluan, ding king kagapitan keya lang saupan. Miral sa ing katuliran, ing keyang kapanaunan, laganap ing kapayapan, ngeni't Mialsa ing katuliran king keyang kapanuanan. Laganap sa ing kapayapan anti ing saslag a bulan. Magari ya sa karing mingatbangatbang dagat, at manibat king ilug Eufrates angga king sikoti ning yatu. Mialsa ing katuliran king keyang kapanaunan, laganap ing kapayapan ngeni't kapinalman. E ya sa makalingwan ing keyang lagyu kapilanman, at manatili ing keyang kabantugan kalupa ning aldo. Mananu na sanang ding bansa aduan da ing bendisyun ning Dios, anti ing gewa na karing ari. Mialsa ing katuliran king keyang kapanaunan, laganap ing kapayapan ngeni't kapilanman. Mialsa ing katuliran king keyang kapanaunan, laganap ing kapayapan ngeni't kapilanman. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Iti ya ing listahan a piyakitan karing pipumpunan nang Jesucristo a manibat king lahi nang David, i David a palipi nang Abraham. I Abraham anak ne i Isaac, i Isaac anak ne i Jacob, i Jacob anak na la ri Juda ampon ding kapatad na. I Juda ayanak na la kang Tamar di Fares at Zara, i Fares ayanak ne i Esrom, i Esrom ayanak ne i Aran, i Aran ayanak ne i Aminadab, i Aminadab ayanak ne i Naason, i Naason ayanak ne i Salmon, i Salmon ayanak ne i Booz kang Rahab, I Boaz ayanak ne kang Ruth i Obed, i Obed ayanak ne i Jesse, i Jesse ayanak ne ing Aring David. I David ayanak ne i Solomon king meging asawa nang i Urias. I Solomon ayanak ne i Rehoboam, i Rehoboam ayanak ne i Abias, i Abias ayanak ne i Asa, i Asa ayanak ne i Josafat, i Josafat ayanak ne i Joram, i Joram ayanak ne i Uzias, i Uzias ayanak ne i Jotham, i Jotham ayanak ne i Acaz, i Acaz ayanak ne i Ezekias, Ezekias ayanak ne i Manase, i Manase ayanak ne i Amon, i Amon ayanak ne i Josias, i Josias ayanak ne i Jeconias ampon ding kayang kapatad. Kanita milyari ing pangadala ra ding Israelita anting bihag king Babilonia. Kaybat ning pangadala ra ding Israelita anting bihag karin Babilonia, i Jeconias ayanak ne i Salathiel, i Salathiel ayanak ne i Zorobabel, i Zorobabel ayanak ne i Abiud, i Abiud ayanak ne i Eliaquim, i Eliaquim ayanak ne i Azor, i Azor ayanak ne i Zadok, i Zadok ayanak ne i Aquim, i Aquim ayanak ne i Eliud, i Eliud ayanak ne i Eleazar, i Eleazar ayanak ne i Matan, i Matan ayanak ne i Jacob, i Jacob ya ing tata nang Jose a asawa nang Maria, at i Maria yang ima nang Jesus a mayayaus Kristo. Inya e gana-gana, 14 ding lahi manibat kang Abraham angga kang Aring David, 14 ding lahi manibat kang David angga king pangadala ra ring Israelita anting bihag karin Babilonia. At 14 ding lahi manibat king pangadala ra ring Israelita anting bihag karin Babilonia angga king pangabait nang Kristo. Kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Kumusta ko pu? Mayap mu naman pu. Pasensya na ko pu at nu kakaba retang listahan lagyu, melangi ku asang. Pagkahaba-haba man daw ng prosesyon, iikli din yon. Deta pung sane nang magsimbang bengi kekayu, balu yu na kaduang bengi, babasan la rening makabang listahan ding lahi na ning Ginu tang Jesucristo. Ditak pung tsismis karening lagyung areni. E tsismis, tutu ini. Balu yu pung mapilan karening lagyu karing lahi na ning Ginu tang Jesucristo, hostes la. Shh! Ninu amung secret. Deng mapilan kareni, siniping la kang tata ra. Shh, ay. Anyo pu balugbug reng anak yu. Ring mapilan kareni, babai lang magatal. At mapilan karening lalaki keni, kinabit la at atin lang aduang asawa. Ay. So, rening lahi na ning Ginu tang Jesucristo, e la ngan mayap, e la ngan banal. Masala, mapilan kareni, matsura la penibatan, atin lang milabas at kaduda-duda la pangatau. At nanung lisyun ini kekatamu? Nanu ing paganaka, nanu ing sasabian na ning Ginung Dios kareni kekatamu? Bali pu ing Ginu, e ya mu mekiabe kekatamu. Makanyan ing lagyu na, Dios na kayabe tamu. E ya mu mekiabe kekatamu. Ing Ginu tang Jesucristo, mekilahi ya kekatamu. Mekipagfamilya ya kekatamu. Nanu ini, mekipagsinalagpi ya kekatamu. Kinua na katamu apelyidu, megi yang taung kalupa tamu, megi tayang kafamilya, megi tayang kapusu, megi tayang kapatad, ing Ginu tang Jesucristo. E gana-gana, megi yang kalahi tamu at kabaru tamu. So, nanu ing mayap a balita kareni? Nung dening lahi na ning Ginu, ay, kaduda-duda la, matsura la ugali, matsura la penibatan, e gana-gana banal kareni. So, nanu ing mayap a balita kanini? Mumuna pu ini. Tandanan yu pu, tandanan yu. Ating kasabian keng psychology, ngana, "We all come from dysfunctional families." Itamu ngan, itamu ngan. Alang manibatan keng puru mayap a familia, puru banal a familia, unless na banal yang lagyu yu, kalupa nang tangabling, ne? Alang perfectong pamilya, unless na perfecto ing lagyu yu, di ba kita lagyu na perfecto, ala, ala pu. Alang perfectong pamilya. Itamu ngan, no exemption. Atin tamung kapatad na medyo sira, atin tamung kapatad migbisyu, atin tamung kapatad mikasala, atin tang kapatad ating sakit, atin tang kapatad kulang-kulang, atin tang kapatad magulang, atin tang kapatad ating utang, atin tang kapatad alang obat, atin tang kapatad. Ita ngan pu, makanyan yang pamilya tamu. We all come from dysfunctional families. Anya, e ko magmayabang, "Ay, familia ku perfecto ya." Ala. "Ay, familia ku makarinete." Ay, ali pu. Itamu ngan, makanini la ing pipumpunan tamu at lahi tamu. Anya, alang magmaragul, "Yaku banal ku, yaku perfecto ku." Ali pu, ali pu. Anggang aku pu, ikami ngan mikakapatad, neng kai kalupa yu, mipapate kami naman, e ke misasabi neng kai, mipaginggit ke neng kai. Alang perfectong familia. E na panintunan ning Dios ing perfectong familia. Ing panintunan na ning Dios, magsumikap tamung maging banal at mapagpatawad ing metung. E? Balu na ning Dios atin tang kakulangan, atin tangan sumpung, atin tangan es, atin tangan kai. Anayan na mu ning Dios, ing itamu ngan, magsumikap tamung maging mayap, maganaka, mapanatindi, at mapagpatawad. Bali pu, andat magmisa ku, potang duruk ku king altar, metung ku panalangin. Ginu, balu ku pu makasalanan ku. Balu ke ing sarili ku. Kasalanan ku pu. E ku pu banal, e ku pu mayap, ay, patawaran yu ku pu, patawaran yu ku pu. Pero, sana pu ngaku, panikwanan kung maging mayap ampon banal. Tamu pu. Kaya e ku bisang talanga kaybat ning panalangin a ita. Talagang aminan ku pu, sabi ku, tau ku mu naman, atin kung kasalanan. Patawaran yu ku pu, Ginu. Ning magmisa ku, panikwanan ku mu pu, panikwanan kung mayap ampon. At itamu ngan makanyan ing asahan na ning Apung Ginu kekatamu. E na panayan magitang banal, e na panayan magitang mayap, balu na ning Dios, dakal ta kakulangan, dakal ta sumpung, dakal ta, balu na ning Dios ita. Ing asahan na ning Dios, ing itamu ngan, panikwanan tamung mayap ampon banal. Atin ku pung kakwentuhan nandin, ngana, amu ngana, ginising na ku ning asawa kung alas 4 ning ganing aldo. Kanyaman ku tudtud, alas 4 ning ganing aldo. Pasali yang tamales. Bulang ku la pa, pali. Pali, pasalian. Ibat aganaka da ka mu ngana. Ika matudtud kang alas 11, ibat migising kang alas 3. E ka man mimimua. Yang balu mu ngaku. Ika pwede kang mua, pakit mung mua. Aku, e ku pwedeng pakit mua ku. Kaya pu, basta panikwanan ku mung maging mayap at ganaka. Amen? Amen. Kadua, ing Ginu tang Jesucristo ngaku nata. Uling makanyan ya penibatan, e na buring sabian makanyan ya mu naman. Uling matsura ya penibatan, e na buring sabian matsura ya naman. Ali. Uling makanyan ya penibatan, balu na at aintindian na ing kabilian tamu. Uling balu na makasalanan la reng penibatan na, ngeni balu na makananung makaintindi at magpatawad karing makasalanan. Uling balu na maina la rening lahi na, den ngeni aintindian na makananu nung suportan at bendisyunan dening aliwang tau. Uling balu nang e la mayap deng penibatan na, ngeni balu na, aintindian na makananung maging mapagpasensya at mapagpatawad karing e gana-ganang tau. E uling atin tang Dios, ngana ning Banal a Kasulatan, na e makaintindi kekatamu, ali, ali. Atin tamung Dios na mikiabe kekatamu, uli na nita, aintindian na katamu at balu na katamu. Anya atne kaganaka ing Dios. Anya atne kakaba pasensya. Anya atne pamagpatawad ing Dios. Uling balu na katamu. Ali uling tang balu na makasalanan ya, megi yang mayabang, megi yang proud. Ali, ali. Megi yang mapanitindi at mapagpatawad metung. Amen? Amen. Iti ing mayap a balita ning Pasku. Ing Dios, e taya, e ya mu mikiabe kekatamu. Dios, sinalagki ya kekatamu. Ing Dios, megi tayang kapamilya. At uli na nita, mas aintindian na katamu. Amen? Amen. Atin ku pung kilalang babai ngana, amu ngana, ing panayan kung maging asawa ngana, e baling makwalta ya, masanting ya sa ngana. Nanu ngaku? E baling maganaka ya, masipag ya sa ngana. E, pwede tang makanyan? Perfecto ing panintunan mu ngaku. Bali pu, i Dante, metung ya pung Italian writer, ing sinulat sabi na, ing impyernu, e ne man mapaling ating aping milalablab, mibabayang alang patugut, e mamatdang api. Nga, ali, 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 ali. Ing impyernu ngana, marimla ya. Sobra ya dimla ing impyernu, e gana-ganang tau gagalunggung, uling ala lang lugud at pamanintindi ing metung. Ing impyernu ngana, e ya mapali. Metung yang marimlang lugar, uling ring tau e la mikikilala, ala lang pamanintindi at lugud ing metung at metung. Metung lamung klaseng tau ring kamuanan ning Ginu, ketang mapanintindi ampong matawad. Dening eskriba ampong Pariseo. At bakit? Uling rening eskriba ampong Pariseo, isipan da mayap la, isipan da ilang ustu, ilang ating karapatan. Ay, kung makanyan la ring kasabi yu, ngana ning Ginu, paburen yu nang maging mayap ilang dili. Angga king akit da, ila mung dili, magdili-dili, ketang ketasan, karelang pangataw. Ita pin, bala da ilang mayap, bala da ilang masalese, bala da ilang ating karapatan. So, parsalanan ding Ginu na mapagpatawad karing e gana-gana, malugud karing e gana-gana. Anya, e no buri. Mahilig ku pung magkanta ngeni, e. Bali pu itang kantang All of Me. Ano ne? I love all your curves. Nune tonu ne, "I love all your curves and edges, all your perfect imperfection, your beginning and your ending, even when you're winning or losing. Because all of me loves all of you." Eh? Makanyan. Alang perfecto kekatamu. Alang perfecto. Ing Ginu tang Jesucristo, balu na ita, diyan na. Amen? Amen. Anya ngening Pasku pu sana, mipapagpatawad tamu, mipapanintindi, at mipapanaya. Amen. Talakad tamu. Manalangin tamu king Dios a Ibpa tamung atsu banua, a mitubud king keyang Anak kekatamu, ban iligtas na katamu at gawan talapagmana king ligaya karin banua. Nga tamung manalangin, Ginu, ibie mu ing kekang pakalulu. Ulitan taya. Ginu, ibie mu ing kekang pakalulu. Para kareng babaing alang asawa, mananu na sanang akit da ing ligaya king pinili dang kasuyuan, antabayanan no ning Ginu, at paganakang ali la magdili-dili. Manalangin ta king Ginu. Ginu, ibie mu ing kekang pakalulu. Para kareng apu tamung babai, panuanan no sana ning Ginu king lugud a binie da para king panyulu ning karelang pamilya. Mananu na sana, dinan nong masikan pang pamikakatawan ning Ginu, at akit da sana ing ligaya ning pamaninaya king Ginu. Manalangin ta king Ginu. Ginu, ibie mu ing kekang pakalulu. Para kareng manyese karing matua, mananu na sanang panyawanan na la ing Ginu king karelang piniling kasuyuan. Manalangin ta king Ginu. Ginu, ibie mu ing kekang pakalulu. Para karing matua tamung malapit nang akayabe ning Dios, mananu na sanang maligaya lang magpainawa abe ning Ginu. Manalangin ta king Ginu. Ginu, ibie mu ing kekang pakalulu. Para pu karing kapatad tamung mag-wedding anniversary, i Florence ampo i Nenita Canlas. Para karing kapatad tamung mag-birthday, Antonia Roque, Virginia Dimalanta, Juancho Dimson, Marel Wong, Cristina Lapira, Jonathan David, Bernadette Agcol, Luisa Competente, Sofia Angela de los Angeles, Bianca Fini, Dennis Sazon, Irene Joseco, Pau Dizon, Sister Adela Arabia, Mila Songco. Para karing kapatad tamung masakit, i Alan Garcia, Alex Tolentino, Apong Aben Ricafort, Victor Mendoza, Maria Felisa Morillo. Para king kapasalamatan nang Nancy Marello, at para king kapayapan ding kaladua ri JC Drenz, Hayden Gonzalez, Heidi Robinson, Antonio at Gregorio Bautista, para karing dalaki tanang Santo Niño, para karing minyindi tamung kandila, i Mr. and Mrs. Avelino Banal, para karing karelang familia, at para kekatamu ngan makatipun ngeni keti, para karing makatua tamu, ding pipumpunan tamu, ding familia tamu, tahimik tala ngening ipanalangin king Dios. O Dios a Ibpa mi, papanitilyan me king lugud mu ing balayan a inatbus nang Kristong kekang Anak. Saupan mu ngan ding kekang anak, bibie anting tapat nang galame ning kekang pamilya. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Manalangin kayu kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, panuanan mu sana reting ain ning kekang balayan, at kapamilatan na niting Eukaristia, ibayu mu kami king tinape ibat banua, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Isipan ye at luguran ing Dios. Isipan mi at kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, o Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Pisyag da ring sablang propeta ing kayang panyatang, dela ne ning Indung Birhen king kayang sepupunan, kambe ning alang kasimparang lugud, at sidya neng Juan a talapaminyag, at pepakilala ne anyang dinatang ne. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles karin banua, daralit mi ing kekang ligaya at ngami ngan kakanta. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal, at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita, adaun mi keka ing pigalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua neng tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasyag ing misteryo ning kasalpantayanan. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang. Katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu. Aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut. Ganakan mu ding Kristiano nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ring masakit at ding pakakalulu. Maglapo kaming kapurian, potang akakit ming gagawan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios, ring amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Atyu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing pamagari mu, mipamintuan ing lub mu, Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilug a agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Anti pung pamamie kapayapan king metung at metung, malugud tang saludu karing kasiping yu. Saludu ka pu. God bless you. Saludu ka pu. Ing pamangilala karela. Salamat pu. God bless you. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. Ing intensyon tamu pu kaniting kaduang aldo ning kekatamung novena ning simbang bengi, para pu karing makatua tamu, karing pengari tamu, karing apu tamu, ding ingkung tamu, babo ampong dara, ding pipumpunan tamu pu, ding lahi tamu, ding familia tamu. So, tahimik talang iduku reng buntuk tamu. Panayan gamat tamu karing pusu tamu. Ganakan la ring kekatamung familia. Ding masaya tamung familia, ding pamagkulang da ring metung at metung, ding pangangatmu da ring mapilan kekatamu, ring tulang darala da, ing lungkut babie da. Ganakan tala pu ring makatua tamu, na sana kumaba la pa bie, na sana miragdagan ing karelang pasensya, ing karelang lugud, ing karelang kabanalan para kekatamu ngan. Na sana sumipag la ring makatua tamung magobra para kekatamu. Na sana e la sasawang magsakripisyu kekatamu. Na sana e la sasawang magpasensya kekatamu. Panalangin tala pu ring makatua tamu, na sana ing Ginung Dios maging maganaka ya karela, maging mapaglunus ya karela. Na sana midinan lang manyaman a pamagpainawa ngening bengi. Panalangin tala ring makatua tamu, ring pipumpunan tamu, ring lahi tamu, ring familia tamu. O Dios a Ibpa mi, anyang mekipagfamilia ka kekami, binindisyunan mu la reng familia. Binindisyunan mu pati kakulangan da. Binindisyunan mu pati pamangatmu da, pating tula da, pating lungkut da. E gana-ganang kapagnasan da at panalangin. Antabayanan yu pu ring makatua mi, bindisyunan yu la, dagdagan yu kapibabatan at pasensya. Ilwalas yu pusu king nanuman pamagsakripisyu, nanuman kasakitan. Kumaba pu sana ing pasensya da at pamanintindi da kekaming anak-anak. Antabayanan yu pu, Ginu, gawan yung maganaka, gawan yung mapagpasensya, gawan yung malalam a pilubluban. At bindisyunan yu la king kekong kapayapan, ing kekong tula. Pamatulan yu reng familia mi, O Ginu, na sana balu ming alampasan nanuman kakulangan, nanuman sakit, nanuman kapalpakan ning balang metung at metung kekami. At gawan yu ke mapagpatawad karing kekaming familia, mapanintindi king metung at metung, at mapagpasensya karing kapatad mi. Bindisyunan yu pu reng familia mi, O Ginu. Di apu mi, di ingkung mi, di tatang mi, di ima mi, di bapa ampo i dara. Isasanmetung yu ke pu king kekong lugud at king kekong kapayapan. Kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Ing lagyu nang Jesus, dinan yung kapaldanan ding familia mi, O Ginu. Ing lagyu nang Jesus, pasiknangan yu la. Ing lagyu nang Jesus, patibayan yu la at patatagan yu ing kekaming kasalpantayanan. Amen. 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 At para pu karing sabla tamung intensyon, Bapu Maria, mitmu ka king grasya, Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Santiago Apostol, ipanalangin mu kami. Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Ditak mu pung kapabaluan, minsan pu ating minuli ibat keng aliwang bansa, at regaluan na kung kalis. E pu santing, ning ginamit ku ngeni. So, dakal a dakal pu salamat ketang memie kanining kalis. Kabaryo tayo pu. Dakal a dakal pung salamat. Kadua na nita, pasalamat ku pu karing sponsor tamu ngeni ring dalakitan. Balamu atin lang sidyang pamangan, agatan da ko ngan pu para pamangan. So, ditak pung, nanu ini? Ditak, nang aus kanita? Pakasngo o nanu? Yeah. Kareng pung mig-serve. Reng EMDC, ami-miss mi na la reng EMDC. E ko makiabeng makipangan kekami. So, yeah. Kaybat pu, salamat kang Tang Abling, ing menindi, ampo ing Bena, menindi king kekatamung Advent candle. Bukas pu, reng mantabe kekatamu, reng EMDC, ampo pu reng lectors at commentators. At Pasalamat tamu pu kang Apol at ding abe nang kayanakan a migsadya pu mig-decorate kening altar tamu, keng paligid tamu, at ing papundaratang kanyan. At pasalamat tamu kang Darwin ampo ring abe nang kamaderu na migayak pu keng kilub pisamban. Dakal a dakal pung salamat karelangan. So, ing offer tamu bukas, de lata na naman. Ita sumawan de lata, okay? At maka-telecast live tamu pu keng Radyo Guagua 99.9 FM. E ku balu nung makapalabas tamu rin keng Satlink, e ku pu balu. Okay? Ita pu, nung buri yu tukian keng radyo, 99.91 FM. E ku balu nung oras de kay. Anyway. So, ita mu pu, dakal a dakal pung salamat kekayu ngening bengi, balamu mas merakal tamu pu, at sana pu anggang 9 a aldo isundu tamu iting pamanyimba tamu. Okay? At ing assignment tamu pu, patingapun bukas, alang mayabang. Okay? Amen. Amen. At ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ing kekong familia. Ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu kekayu ngan, dakal salamat pu king kekong pamanagun, mimingat ko pu potang muli kayu. Good evening pu. Good evening. Salamat pu kekayu ngan.